Belasan rumah warga di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara, Jumat pagi rusak parah akibat diterjang angin kencang. Rata-rata rumah warga rusak pada bagian atapnya, bahkan terbawa angin sejauh 30 meter. Tidak ada korban jiwa dalam musibah tersebut, namun kerugian material diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Beginilah kondisi 14 rumah warga di Kecamatan Percut Seutuan, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara, Jumat pagi. Sejumlah seng dan material kayu dari rumah warga yang diterjang angin kencang berterbangan hingga sejauh 30 meter. Material bangunan tersebut diduga tidak kuat dihantam angin kencang, sehingga Jumat siang warga yang rumahnya menjadi korban angin kencang masih memperbaiki rumahnya dengan material yang ada yang masih dapat digunakan. Menurut salah satu warga mengatakan, saat kejadian angin kencang bersamaan dengan turunnya hujan deras, sehingga tiba-tiba saja menghantam rumahnya dengan menerbangkan atap rumahnya. Dari data di Kecamatan Percut Seutuan, ada 14 rumah warga yang rusak berat dan ringan. Di antaranya di Desa Bandar Khalipah sebanyak 7 unit rumah warga, di Desa Bandar Setia 2 unit rumah warga, dan di Desa Santis, Desa Cinta Damai, Desa Percut, Desa Tembung, dan Cinta Rakyat masing-masing 1 unit rumah warga. Dan hingga sore tadi, petugas BPBD Deli Serdang dan Kecamatan Percut masih terus mendata kerusakan rumah warga dampak angin kencang. Angin puting beliung, Bang. Kejadiannya sore kemarin, Bang. Sore menjelang maghrib gitulah, Bang. Ada berapa, Bang, rumah yang rusak di kawasan ini, Bang? Ada 4, 1 madrasah. Kalau perkiraan sendiri, Bang, rumah Bang ini, Bang, mencapai berapa, Bang, kerugiannya, Bang? Perkiraan sekitar puluhan juta lah, Bang. Sudah ada, Bang, bantuan dari pemerintah setempat, Bang? Belum, Bang, belum. Yang mendata? Yang mendata ada kepala dusun. Harapan, Bang, sama pemerintah, Bang? Ya mohonlah keringan dari bapak-bapak pemerintah bagi kami yang terdampak ini. Mohon dibantu secepatnya karena kita nggak tahu hujan ini datangnya kapan. Ahmad Alpiansah, Sastrawan Sembiring melaporkan dari Medan.